Uzajeza today. One day. Ine bread na makomano. Chips wina inendemwe. Sima wina so inendemwe. Kule weso ya megaso leko mbili. Nenda vazuri ali mukusaka nyumba musamuka. Kama bakuli nasi. Manduza. Nyumba ine. Ndana anakuita? Basi mwezi waponya. Cha? Ndeni memba. Mudogo ya. Unyamuka mwanyangu, unyamukano. Usikala kwa baba. Ai, ngati suna ndipanga offer drink. Oloka snack amwe ndimuka ndibuzo ndifikire pa bed. Ulipa yangu mbili, usalika ndakaphika yani. Aya, nzaji asukulima. Ona nga drink yo yabwerese gula kale mungo ndiradira nde. Uli ndi chani iwe choti ungakhale uje ndipo ndikagwire ndikamwikire uyu mankhwala. Chairman. Tara. Super. Well, very good. Suteka koma. Babo. Kusojera na mwene mabwa kuno. Pesa kati location yone so zija. Kanga lesi one town mwana bwana. Madiba alisa. Mwene. Mambe tsetsa muntu kama yankhula zakuti. Koma siko so. Yetu. Ndena koma sojera banje. Ngobalalika koma. Okay. Babo koma. Nyara. Ndaona mugera meno ndowenda zoto wakaboti mugera meno tu. Nani maketa awiri. Achiwiri iyo nde yaine yakunoko ono tsopana. Wayiona mene. Site wa nyara atu kuno. Yeah. Mobeza bwanji teni, matena kuvuka atu kwambiri. Fosolan zero. Kunoko ndiwaine ndikosiyana ndikuteni kuja ndimakhala ndimafanze kuja koma kunoko ndikwaine timvane pamenepo. Usuna bwera ndi family. Lesi zoba ndi kunoko kumango bwera ndiwina aliyesa. Amene kubwera kunoko si munthu wamba yayi. Wamvesesa pamenepo? Okay, abusini ndavesesa. Mwari kuja ndi family kuno ndi kunoko ndikwanga kwa ineyo nzipanga ma business ena ndiyena. Mvusisisa zambiri khanga lisimudza ma business amene mapanga bani. Simango ndafoza. Amen. Okay, kunoko kunkashara mwana mwaine ucha. Wamaziwa? Ucha. Mwana mwaine amene ndimente naine ndani. Uri makumana ucha. Amene ucha. Ankashara kunoko. Then nampempa ase tandimfusira deni pena undipezere deni. Ndi basi anauza pena bake ndinkashara kucha akutuluka. Kunoko. Ndezi nangochitika kuti nthawi imene mabwerayo palibe munthu amene anadzaifusa. Ndefe tinangochita imwe nthawi imwe nkuitani kuilipira. Koma no siti na ilawe ayofunika kuti ilawe nchere. Anivesere. Pawe chafoma ya kasmozi yana. Nemwali kunoko ndi kwanu. Deni yaine imene uzingoendera kuno uzoshala kuti kama muzishala kuti no. Tsopano ndizichita kupatsani program yakachitidwe kake mende ngati tsiku imene ndikudza kuona kuno ndikuwuzani. Ngati kulibeko koma okay, ya itema kayo saseke kaye. Usaseke kaye. Okay, imene wange chinaso ndimafuna kuti iweyo uzindisungira deni nanga sine ndikuti most of the times ndizikhala ndili kudeni kuja ndi mafanzi chanyane. Koma iweyo notsopano uzikhala pati usikakuna uziyanganira pamene baba. Ine ndizibwera basi iweso kapakuthamanga zako zicho kwandibwetsera mafanzi acha. Mafana ndikuti ani muza nkuluchi. Mandivesesa bakanda Brazil nayo yuka nzero kwambene nawo zake mfandi sunte kuteneko. Ndoti zabwino bwino. Iweyo ndi mfano wa bofu ngati kuphosisa business. Zambiri manje limozi. Ngalo malume. Sindoti makia wale senda yaye sophweka tuzwenza. Yasokhandi phuma tu. Sabwino bwino. Ine ndipanga organize zimenezo. Machitidwe aje ndinena. Zero go. Iweyo ndine headmaster ndipanga zimenezo. Chairman. Ndilongosola. Tase komano uli ndi mwayi fona kangochedwa pang'ono fona kandipeza so. Maduro. Nangokuona pano ngokhanga ndi kamwana kamasiye. Yani maziyo mukhala bali wanu nayo bali ngopeza ngati ma drink imene pake ndi jazitse pene pa. Ndizilingalira bwibwino ndikutani? Muzizidena bwino. Ndikufewetsa moyo. Zabwino bwino. Yona. Tikuzusiyana ndi olubanja apa. Basti. Komano tukupita kweti? Osalubwa sankhula zambiri. Wewe wadziwa kunoko kwina kono udikire nayo nditsukuza zochita. Ndisimukira udandala yiyonse. Ankangalena. Makai nanu subira pake. Anaba sidwe no. Aba. Slow down doing it. Do. Chabya. Ai. Zabwino bwino. Mangwana ndi. Zuteka bro.
Oh, patene pachino pamene pa. Patene pano pa. Ndeza nyado. Kaya. Ndi neba. Shalom. Uko? Serious? Malo waliti. Sikali kombiri kombi. Okay. 2 weeks pano. Zona. Kuzoto kushala usini maziwa. Fete mashaka kumene kuku. Apanga so apanga. Sije kumana nteje ndikafonda kwasemesha ana khomelela baleji. Kumene muri mukhawu kwene. Patene muzidipeza basi. Funa khane bawangozo. Zona zenzo. Ngozo afakane bawanga. Akhane bawanga ba. Zikwenda re. Ngono bangona. Okay. So kwenda bwana. Okay, ndifuna figure down. Kwenda ndo naye. Okay. Iwo bidot. Ndiva basika. Angulito mantu badesha. Ngulaza. Hapo po. Zosa option. Helmet. Helmet. Ndine ndakumana lero mwamfuza za helmet bwana. Ndio njengo. Lakini mazote kumana nanga, ndikala khona mazote kumana ngala ngama helmet. Ndimwe njengo bonda helmet amwe. Ndati. Atuli ndizo option kwene kweni yayi. Atuli mana. Atuli mante. Ndati. Siriko kwetse ni sori yayi. Ndingira ga yedu. Makazika? Bobo. Tenyamuke. Ndiye kwanza. Okay. Unabomba Ndio sewera machine. So wale ndio. Wale kajogera kana ndifana kumani kuna ndenga kajogera kana. Jabu. Bye. Jabu. Wakomundu bari wameneka Como? Fugama. Fugama. Como? Oh yeah. Indeso. Zabwino? Zabwino rama. Como? Feso da kulandira nicho. Antu masoya? Tasabuno gaini. Masoya subu. Dziko. Yeah, ndo. Mwendele bwino tu. Ba. Tenda bwino. Basi makamutenga Maxwell uja damene. Mr. Maxwell. Ini. Zabwino. Zabwino. Next ndi sala mmoja. Njalayadinda. Next ndi Njalayadinda. Yeah, zina langa. Bwa. Zina wewe basi. Mwe usituma ngodolo njala tatakodwa dalika kwina. Njalayadinda. Okay. Welcome. Zikomo tathokoza matrandira. Mabwera basi ku mabwera ngati mukufuna njeni basi. Ajoti atufuna tize na toilet. Kati we bani. Bwa. Bagi ndio kai basi kana ingaiwa. Sizofunika zimene. Katondesa ali momo funike. Ndabwera naye. Yetu. Zanka ndizokazuka. Hayi chiti chose chofunikira chomwe umene kutenga ndatenga. Okay. Ngotenga di size. Size ya muntu. Waisa uyo anaita unyamula mudzi wako wose bwana wako kuno musutikezi. Ndi bandi yo. Ase Maxo. Masagena ka. Kathokoza. Ndi ejabu. Ine ndi Maxwell. Njalayadinda. Okay. Skomo. Makabu twese. Kutabwa. Kuja? Kutabwa uko. Batabwa. Kumoja na kutoa batabwa sasa kutabwa. Komesa ndikumala umene kuti. Kundi kuchikwawa tu sasa si dera ndi dera chabe si. Ndena ga ume kuja maneno ndi pachikwawa. Kuchikwawa ndi district. Kwa bati kuchikwawa. Usiri kutabwa. Mati kutabwa. Hayi patabwa. Batabwa. Mabwesa mbame? Haya mbalame si season yake. Okay. Mbame jazo kandi season imene kuja. Amadikira kuti nanga si kumizimbe kuja akamba kuocha zikamba kutawa zigwire eno.
Kona zima zizika basi. So mina ngati wabodza. Santengeke ngeni. Anyway khano masuka awankolo anu uyo Jabu mina nina kale. Yetu mtoka umasuka pa khomo ndi vana. Tathokoza matrandi. Yetu. Dota utomonetsa. Kuzvinda. Ndi amwa. Okay. Akulozera kucha. Nobonetse. Yeah, bro. Ndabudde Maxwell. Maxwell Njalayadinda. Njalayadinda. Nayo Njalayadinda. Mwana alipenda kuti weso ndizinjalayadinda. Yeah, sina Njalayadinda so. Ni Njalayadinda. Full stop. Chabwile. Ngizitokoza kuti unandisale moyo dabwitsatu. Mwaje? Twalira. Kwani mazareso mtu jangu ndi Njalayadinda kwa sababu nani adi njala. Mwene yampotokola dilo mene. Famtu ngufusati Maxwell wachwakale kale sane. Kwa mama inyadira rusani mwe. Yakoneka. Ama inyadira kuopsha. So chen package. Yeje pato. Sina ngawolo kumene manjo tsawe zinthu sizimaenda bwino. Suja kuti wampwesa uja? Maxwell? Amana nanda. Ganira ndo za. Mwana wabwino kwa basi. Chabe kuti mwino kamuyambana. Namata. Kumuyamba kuti Umuto okusola. Kunto osawa kuti. Zambe zimatojitika. Ine ndikamuto kusenyimba manga momo. Oyamba munthu zake nkandani pakati pa yende. Mpaka kuti kumbutsa kuti nyumba mwana. Nditengeni mazo. Ndofusa kuti ukwenda kuti ukamuyamba azimuyamba ndani nyumba momo. Ndingonena ngati statement sindunena kuti inuyo mukamuyamba. Osati ine. Mwine ine ndikamuyamba. Titero zamveka bwino mepo. Koma muyamba. Kuma siringadziwe pena mimi wabisa kuti ine mwine ndadzuka pa 08. Okay. Ndimukandenge madziwo. Faja uyutu. Otherwise Akatengeni ngo. Mwana ngati sunga pio katenga mazi. Mimi sunda zibongwe. What to boy friend? Atana nakwanza. Amene zina ngendi dinda. zinanga ndi Maxwell Njalayadinda. Dada. Nakuzidi kusafira loselo dada. Dinda basi, Mutano banji kodini. Samanya sisa zina ro munthu navasidwa. Ndiyo cholo selo bakusi. Jabwino Max, jabwino. Ase kwani makaka watu angani? Mbona ngaliona makaka watu juru kama. Banguru kuziyo. Anthu makana wati. Ndintu bauti mafulo makandi yake fuve. Ndimona yonche. Mwela kungwa. Andezanya. Mukono teni kuka pena mungono teni. Ndofuna magezi na. Ngono teni sawa. Abano wewe. Ati tuone. Ukutema, usintana ndakuza kuzote pesa. Kumadi ndo si. Ngoyo. Man pateni basi wafoma bwera. Ananga pateni kujamani mungabwera ndi mfano. Ndikwa si ndiko kutase wase karibani mimi kuja kuti ndovula bana. Muone bayadi. Haya. Chabula. Mwende bwino rawo. Zisulo mwende bwino musabuntu. Bakalo manya waiga uri ntaina yake. Afika no mashasha. Mata kuno kubisa mala. Ndi wa nice. So wana wakati no baspice basuzoga. Basi. Ndeni mishoni manene zote zibweraso. Zavenye zi. Zavenye. Zapopo si Ndizapopo. Kwa mbafika ngo tikapinga jana. Ampepo sema madusa kanyana. Venye ndikozo basani. Wasunga likalibelisa simakani kozi ntiziano. Hayi, ndazikafika banje mimi Mimi uzafika banje. Tuona places. Tuona places. Malo abwino. Malo abwino nje? Namangamo. Mata. Asintala yo fasa yonje. Uyu. Neno fasa. Pajilendo. I think jilendo.
Wanataka ni mafanana. Ndio wana magari mutu. Wazufanane? Aya tukora. Ako masingafanane naye. Yesu ni Uganda. Yesu singafanane ndiyo. Ndio kuno mashara nuko basi. Ai okay unogo. Ndo mashara ndi ndala yonagenda mango nsunga. Koma ndodi so ndala mu musunga ndini. Amango boyera so basakali sako basakali zivana. Madavulesi hapo. So kifo yuko uzo ndufusi. Sababu zuri unaona bwa day na unakundi ndika ndi ndala yeso azafika. Okay bese ndiri yamango nsunga. Wakara kubwera kuno komwe hale. Nanga magendo kwa sento ngati magendo ndino. Ndana ino kanu mukubwera ndikozo kuzo ndipo tenga magendo. Magendo ngane pako. Zamu bwera. Ngoja mbula bani magendo. Kuri kuri muna magendo sona mazada. Nikatege. Time agine yasa. Ino makanu kufika. Munde hale. Ufira hata sisi. Ndo basi takala bano basi. Unaona mpando sasa. Si Wapatali tu. Pachinyamara. Lokanga munakonzera ife. Aya isabale nana kuti nomukutime abe mukuziyo. Aya mara. Ino kwanda pena sujoga. Mase. Ndiamba weekend umwe. Unafanira kusunta so. Unafanira fike ndanda ndiswele mamuve nayo. Ndipo dase wachola dindirani mangova za ndirani kuti umachitika chanu mwenye. So ndanda wafosa mara. Kwenda moboyira tu. Una basa ni makuzo bwanji ndirani. Yani mangomva ntama kunena kuti ndirande ndeni mamuda. Ndo kutabwa makuzo bwanji. Yeah, amata kubwera anthu musimu kuti achokera kundirande ndo maina kufuna kuziwa. Ndio munamva zambiza kundirande. Za kundirande ari kumachitika zinthu zodabwisa. Munguziwa. Avaya akaziyo zina zandirandezo. So kuva zinalo ndirande. Ungenda moboyira magaire. Atakukulandadi katonde. Ndirande kumene. Kudadi nikuziwa. Sei, dere. Isiweke kuti ndikabwere student hapo. Zapo boy, ifise tendesa wodi vibe 10. Mimi sina ngani mlendo huyu. Oh, ya. Basi ndikwesha. Ndikosiyana ndepanja hapo. Wewe una gero ya bugu. Akunoko ndana manga. Kunoko passport na bugu. Akunoko uchita kuoneka kuti anyaka ana ndi plan pomanga. Olwana ana wata imosiyanisa ndikutabwa uzo. Unaona ndiko nice nombera. Uyu adeka tu. Uyu adeka. Azawero. Pokora. Zabulu uzotheka? Uzotheka. Sana fike. Kumatsala pangona mimi. Sawa. Mix it up mango in the mix it with transport and the gas. Some more what? Oh. Nanga nimaenda ndi ama ndipasa sope naso nimakwaya taxi. Ngafika pako na taxi. Yako. Drive. Drive. Mama nega sunga ni tambwa iso tunisi nega. Nangatsaza mbira wangu tutabasa bora ku transport. Ndabu no bwino raminati. Basi makala wangu tubasa zimazi basi matrink zimafanya zina zake. Ndabu no bwino. Ndio mafadi zikuta. Ndio basa dola. Ndio kana nzika njanje mzola. Kama ndabu no bwino ashani. Okay. Sina ngabodo wati join kumene awu aona. Lazima ngazibene zizi azingundile sandia. Ngandweza ulamu. Kido zimeli magire fezi chazo kuna ngudi. Yo abwena na kuti azibanga business basa. Hayi ndabu. Uchen. Phone simusimanka bwana. Tete kana. Phone simuyanka. Tayo senda mbako imbirani hapa kutero kubasa. Kule mali pesa zimene ziza hapa. Vuta je anthu wote ndakuti ngati kucholo kwe mabwera kunoko apa maziwa zakuja ndikakabana. Mabwera kunoko sono mabakadu kujaira sobana. Ino mukhoza kulika poison ino. This is amatano uyo abati yanu uyo. Musa nchito yako iwe ndo uzima chonjo osadu banga ujenda papa. This is where your sister. Mukapenda paje mambasa kujairanso. Professionalism afunikira kwa mpira. Musa kablu boy. Thanks kuma uya hapa ujenda pano paje. Anthu mazi wati atenga anthu awawo kumabweresa sokuti kupasa ntchito. And 16 September sikalekale ndipo mpanopo. Aina kadi maujeni etiquette. Kumbuka kuona discipline. Uko ndika poison itiwe kutero. Usaka ngani kuti ujeni apa ngati kuti munthu wabuno bwino. Kala ndipasa apa. Bana bajezi makauti mmatsokoneza zino zaje. Tenga ma drink. Okay sir. Nino twenu. Wao unaso beta bajetu, ha? Solona.
Uyotu wachimasomaso yopenda basi. Kodi bwanje kodi ujeni? Wakumenyani uyo? Hayi ndabinya rukulimbi kunali rukulimbi. Limbi zene mana zija. Mukuyenda ndi amuna ena aje ona kuti bana aweka ni kasipa chani izi. Anthu oti ameja kuti amankhwala okhwima. Zimene zonse. Ndale anthu aje makhauti uzo there is that connection ona kuti no ngokhauti ugeye chilo ndiwandale. Amakhauti athu yawira akupanga attack monse. Ndi anthu ameja makhauti no zibwenza ajawo ndaja kuti sanga kuthandize ndaja kuti amankhwala amene ajawo. Ndi zimene zonse. Amanga attack because they wanted to attack me. Ndi abwera ndani kwa inuyo. Azisiyana anthu amene aja mutsa muzimanganira bwino ngati yeso wachitetezo wa security detail yathu amene wapa Okay sir. pangaliza kumwazi tu yena iwe munapanga meeting zofunikira zose kapena munamba meeting ine sana bwe panopa zisankho zamba kununkira panopa yeah pafunika ma strategy ofunika kuti no ndalama zifunikira kwa mbiri panopa maona panopa pompa na mandifunsa ngongole ya mabogosi panopa kuti kusinarani sinapasi ndiye tikonze ndi tuma strategy asogoleri nkhani ya ujeni banchi ya mpingo ija munakaya kwa naye mtu uji Nankona. bwanji Na matitu afuna kapaoni pamalo bachi. inu ko munadulisa kwambira mwene pano pandrama amene yavutira mwene mungu paka zokuti noziteke pali business yonda kuti pena paye osakakamira zinthu chipite chinthu chijacho wapa Komano ngasi inaka 9 million mwana at least 4 million bora ngasi kupangira ma transport. iya tankwa naye mumvane mumuze kuno bwino Ndingo muimbira ra. Komanso ku taxi driver ujala mafusa ndalama yake. uti Amene munamulembera cheke nthawi ijayo. maishu zena jesefano ndichita kukuuza iwewe ndi chito tinakupasa kuti no iwewe ukhoza kuganiza kuti upanga ma negotiation skills ndipena wena uziwe kuti upanga bwanji upagire chito wandale uziziwa zimezo paweka I mean can you handle this Amene suja tu tungosa mabati. Nali joko inu nanu tata impani mwakana amene yo ayanke komano nkhani ya Jenison nakuzani o shadow uja manager ndio ameja ndio ofewa manje Alo abusa. Ya mwaswera bwanji. Ife taswera. Ife tunaenda bwino kana mnaswera bwanji. Zuma kwambiri. Apapa tu naimbira ndi ankolo aja. Ndi amafusa kuti zikuti bwanji za mpingo. Fari panali nzungu inake amavutisa kwambiri ndeti nada muzi muti ndi mbusa watu nake amangwenda makomo. Alibe mpingo eya. Ndebora ti mpasa amene kusiyana ndi awawa akanganya obwera. Ya. Apapa nkhandona kuti toko tisisatu. Apapa nimagaza kuti olokuta kana kuti apapa mulikayi ndi 2 koma timafuna kuti time last mafunika 4 million. Koma ngati muli ndi 2 million apapa khadi 1.5 mungopereka uka percent kenaka. Kamene munasungira konde ndalama zingati fa ankolo nde apapa ali panga kwambi fa akulima atu foja atu. Asogolera 200. Nde jabu bwa mwana hakuti mwana ndi jabu at least 400 fa zimafunika mwa jangu kuti tatumizire uko kumene aliko. Mukuyamba ya. Basa popo zabuno bwino. Apapa chipetika pange nambala yomwe mungutumizira ndama. Kapena zifunika kuti kumani. Asogoleri nanu so komatu naona kuti bala azungu ena akhala kuvuta ndi zimene chikumandi nyasa kwambiri kwa iwo mukuchiziwa ngati
akunyusa kwambiri chizungu ndiye naona kuti ndikwabuno kuti ndimikizane ndi mbale wanga wakonkulo tichimvana chichewa ndiye nuso nechiwake ndi muchonjezatu okay chabwino ndi apa paningo kuti ndi apa pali kutumizire agent code yoti mutumizire ya 50 10 ya ile ma Robertson mpezepe imene wewe ya zako mwambie ya vitu impia zanu acha sana tupapoti kadi wao akupanga ndizina ndizimu amino jasu ni chosinda sono yewe ja ndojeka kuopya chwa potopa ndamuna mizankani naje yewe inateka ndrama amakana nazo ujen business ina iyi yose kuzungukanisa amene ujali sipano pangolini yo napaende naye ndikupasa buli makwena izose muzi mwana sinangano okay ndi pangolini zona nguchula mandedi mpela kuna ingo khala nake basi una kuti ini yotamuzeni kuti business ndi pangolini komanso kuti awine yeuja ufunika pangolini yo family zambiri memwe muli mankhwala chani pangolini ndeni muli naye okay ndi amene ajasi church man ndikaza 7 million akamona amene apemphera ndi uyifika timambe kutali pangolini sinkane masewera chali chachepa kwambiri ndi pangolini ipano pani kuzokhala 15 pangolini pangolini no iwe tupera paja kudabwisa kuti koma sizikugwirizana iwe ndati pali uja secretary ndi bodyguard mwina simakuziwa chizungu cha bodyguard iwe ndiwe ngwanya sinawo sakuziwa ngwanya we call it ngwanya ulemu waje ndingotero tifuna bodyguard mokutchula mongoteromo secretary is more superior than yani iwe ndi kati guard uyu ndi secretary you know don't undermine her yes inendo tamanga pa ground uje ni ma minutes komanso wazimaina ika kutidikira pa job koma ndakuza ndi mwezekana ma minutes jani kumalemba is ama phone simateka documentation is not that uje mona ndi bodyguard one komano ababa mafali bange jonje kuti neyo da secretary tijenda limozi kumbuyo muzokhala suko akasiyazo khala mbali nayo mbali swena ufuna kuti chilo ndizigira limozi ndi secretary wanu njandikana naye mujira yanjiso kugira chito ndati iwe ndi ngwanya wani pesa zona nanga sikugulisa panguliniko azandi basandalama nankandalama zimakhani bodyguard ndi secretary okay ndipaka discuss iwe kabana angondi pasa namba lake zinazo ndati zambiri ndikuyankhula nawe tikalambira ndi secretary ngayo ndi tiwona tipanga bwaji inu mabweratu musapupulume ndakuchongana kuti cholo tabwetsa cholo ukoko kwa njira mwera kubwera kuno kuti mvuzire muule makali ya town simukuziwa kuno taona olokumwa kwa kuja napo mwanyoncho tinyamuke tinyamuke ndame kwa sababu mizababa abusa nde imene yoyo bakata ibwere kwa ineyo okay busa wenda wabasi mami ino abene umaso watu aya nkani mendia boza bwanji ino ndayo muzisowesa foni yako ni maimba isagwire zitani ndinangoti foni ndikamwambe kasuka mbiri kuti kuyenda ndi mwana wina wake kaya kundi Grace kaya ndi Martha kaya ndi Janet anatosalongosoka ngati mete samanguvera za anthu zaboza ngati zimenezo sindimakukwanira aya sizingateka komanso mutakhalole niyo mwaso nda mpaka na bakhalisa option yanga mwana kena ayi ana ajani so uoneka nice wangondisowa wangondisowa iwe ndimukutitira nkhani galimoto ichi galimoto icha
kunyamuka inanyamuka inafika paboda kumano ndi zimene mamvazo naona kuti uyu satibetsera ndalama sakulongosoka ndi ndigule galimoto inodzika kweza ana maskini town. Ndoti ndakoti gamoto gula inuyo ndakumana ndi munthu ndikuzowana naye basi. Odziwana naye to osati ngati mendo mamvera mbiri siningantenge iwe ongolongosoka ongolongosoka wena wakhala iwe basi ausamvera kumazana wapuza bwino bwino ausamuopa undipatse shuli ito ndizili mbatima kuti sikhala ngati iweyo ukusamala ana ujeni mtauni ananya undipatse kaya shuli ito ndizili mbatima koma galimoto ndi inanyamuka ndi galimoto ndinayigula kuti zafikira mzina lako koma iweyo ndi ukuyenera kuti uwona kuti unditani zimene umatha iweyo kuziwa zimene umatha kwamano pano munafoka kali muteka kumana kama ndifusa kale kuti ndija ndifuna ndija iwe wale timene maenda ndine tusiya masewe ayona ndo samadandaule zotudya chani sungakwanitse kudyaso ndipo munene iwe munthu kudya kubaki ndi kuvutikirani baby yes my dear yetu wasinangano anthu amazika kujambula rusaruziwa ndiye setsi akujambula uli munjogwera omwe mtima ahead so wana sure baba sharp yeah madaka bana basi paize sure kwanga muzowana Wadi kuchua na mwasuna zize kutendi malemba kuli kuna jiwani. Nanga sife ndama business. Ndama business. Tatengerera drink ilu nkarimu. Atenga ni drink msakanga limoga hivila. Mami ndubwela. Changu mani, machita changu. Zutega.